Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-muallif rahimahullah wa nafa'ana bihi wa bi ulumihi fid darain. Amin ya rabbal alamin. Amma dha'ful imani, adapun lemahnya iman. Kemarin pertama jahil atau baharaguan. Fahuwa baliyatun azimatun, maka bermula dia yaitu bala yang besar. Wa khaslatun dzamimatun, dan perkara yang hina. Tansya'u anha umurun madzmumatun, muncul daripadanya umurun madzmumatun, oleh perkara-perkara yang tercela. Akibat lemah iman, maka akan memunculkan banyak perkara-perkara nang kada baik. Mislu, seumpama, tarkul amali bil ilmi, meninggalkan amal dengan ilmu. Nuntut ilmu rajin sudah, dapat ilmunya, tapi kulir manggawi, itu akibat daripada lemahnya iman kita. Kita tuh ilmunya tahu, apalagi perkara-perkara yang wajib, tahu hukumnya wajib, tapi kulir manggawi. Berarti iman kita lemah. Atau kita tahu itu perkara-perkara yang dilarang, tapi asa nyaman manggawi. Nah, berarti iman kita lemah berarti. Wa tarkul amri bil ma'rufi wan nahyi 'anil munkari, dan meninggalkan amar ma'ruf nahi mungkar. Meninggalkan mengajak orang untuk berbuat baik dan melarang orang untuk berbuat kemungkaran. Kan mungkar lawan maksiat beda. Kalau maksiat menghasilkan dosa, kalau mungkar bisa kada. Kan mungkar misalnya perkara nang kada baik. Ada orang nang di bawah umur misalnya melakukan perbuatan nang kada baik, misalnya umur 7 tahun, bejajapayan tangan lakian binian. Ya nah, itu kan perkara nang mungkar ya nah, inya kada dosa lagi, tapi itu perbuatan kada baik. Orang lemah iman, mereka biasanya meninggalkan amar ma'ruf nahi mungkar. Tahu hukumnya wajib amar ma'ruf nahi mungkar. Melihat nang kada baik, seharusnya inya menagur. Guru misalnya melihat nang kada baik lah, seharusnya sidin menagur, tapi sidin kada mau menagur. Nah, berarti orang itu imannya lemah. Itu jangan mani orang saurang ya lah. Bila ada perkara itu kita nang kada baik melihat dan kita kawa menagur, tapi kita kada handak menagur. Sarahnya aja inya saurang-saurang, kada jahe sanaraka. Ujar gitu. Nah, berarti iman kita lemah berarti waktu itu. Paham lah? Itu tanda daripada iman kita lemah. Wal amaniyu fil maghfirati bila sa'yin laha, dan berangan-angan dalam keampunan bila sa'yin laha, tanpa berusaha untuknya keampunan. Orangnya handak kada badosa, handak dosa dihapus, tapi tubat kada handak. Nah, itu tanda iman lemah, ya lah. Handak masuk surga, baamal kada, dosa banyak, batobat kada hakun. Nah, itu berarti orang itu dalam posisi lemah imannya. Wal ihtimamu bir rizki, dan cemas terhadap rizki. Lemah iman jua, ya lah. Lemah iman itu maksudnya seakan-akan kurang percaya lawan Tuhan. Karena urusan rezeki itu termasuk perkara yang dijamin Tuhan. Seseorang kada akan mati kecuali rezekinya habis sudah. Ya lah. Lalu inya cemas. Seandainya aku nih, misalnya, seandainya aku nih badakwah, kada kawa bagawi, kawa aja kemakan. Nah, ya lah. Padahal sudah dijamin Tuhan. Kejar dunia, kejar akhirat dapat dunia. Mananam padi tumbuh rumput. Mananam rumput kada tumbuh padi. Nah, kaya itu tuh orang nang apa nak mengejar akhirat. Nah, orang mengejar akhirat tuh sebenarnya tenang hidupnya lah. Tapi orang nang lemah imannya walaupun beilmu, nah, walaupun beilmu tapi lemah imannya, itu pasti kalau urusan dunia ini merasa cemas terus, pasti deh. Wa khauful khalqi, dan takut terhadap makhluk. Pokoknya begawi, misalnya begawi ya lah. Kalau dikit lagi sembahyang, kan biasanya begawi itu kan mulai jam 8 sampai biasanya jam 5. Nah, waktu sembahyang zuhur itu separapat jam ja. Lalu mah maalalang aja. Bila inya liwat pada separapat jam, takutan dipecat bos. Yalah, lebih takutan dipecat bos daripada dipecat Tuhan. Nah, paham lah. Itu orang nang imannya lemah. Paham? Lebih takutan lawan makhluk daripada lawan ancaman Tuhan. Ila ghairi dzalika minal akhlaqil masy'umati, kepada selain demikian itu daripada akhlak-akhlak yang tercela. Wa ala qadri imanil abdi, dan atas kadar iman seorang hamba, yakunu imtisaluhu lil amri wajtinabuhu lin nahyi. Jadilah menjunjungnya hamba terhadap perintah dan menjauhinya hamba terhadap larangan. Nah, cara kita mengetahui kadar iman kita banyakkah, sadikitkah, atau bilang handak habiskah? Lihati. Ketika kita melaksanakan perintah Tuhan, apakah semangat atau kada? Atau ketika kita meninggalkan larangan Tuhan, apakah kita bujur-bujur meninggalkan atau seadanya haja kah? Bila tagawi, tagawi ai. Itu berarti iman kita sedang turun. Mengetahui iman kita naik turun itu, lihati perkara maksiat kita. Bila kita semakin banyak mengerjakan maksiat, berarti iman kita semakin turun. Bila kita semangat mengerjakan kebaikan, ikhlas, berarti iman kita lagi naik-naiknya. Ya, pertahankan itu. Kita anu diri masing-masing lah. Ketahui diri masing-masing, kada usah mengetahui orang, kada usah. Wa adallu dalilin ala dha'fi imanihi tarkuhu lil muwafaqati. Dan paling jelas dalil atas lemahnya iman seorang hamba, tarkuhu lil muwafaqati, yaitu meninggalnya terhadap perintah-perintah Allah. Nyaman aja mengetahui iman kita ya. Bilanya kita tuh perintah Tuhan meremehakan banar, menyepeleakan, apalagi meninggalakan, apalagi perkara sembahyang manggunyai lagi. Itu bila meninggalakan bilang iman tuh handak habis lalalu deh. Sampai sembahyang tuh ditinggalakan, habis, handak habis lalu deh iman itu. Itu tanda berarti iman kita lemah, dalam keadaan bahaya. Wartikabuhu lil mukhalafati, dan mengerjakannya, lil mukhalafati, bagi perkara-perkara yang dilarang. Tapaling nah, perkara yang dilarang semangat banar, tapi perkara-perkara perintah Tuhan meremehakan bangat. Munnya kawa kada menggawi, kada menggawi, tapi dapat pahala, ya lah, tulul amal ya, panjang angan-angan, ya lah. Fa'ala kulli mu'minin ay yas'a fi taqwiyati imanihi, maka atas tiap-tiap orang beriman bahwa dia berusaha fi taqwiyati imanihi, dalam memperkuat imannya. Lalu tahu ada tanda-tanda bahwasanya kita terlemah iman. Lalu ujar sidin, ujar Abdullah Al-Haddad sidin, kita berusaha memperkuat iman kita, jangan sampai lemah. Tandanya tahu dah, bila kita, oh, kayak ini, bila rajin maksiat asa nyaman hati, bilanya perkara nang perintah Tuhan asa berat hati menggawi, ya lah. Berarti kita sedang berada dalam keimanan yang lemah, ujar sidin, hilangakan itu, perkuat iman kita. Nah, lalu dipadahkan sidin cara-caranya. Wal umurul lati yaqwa bihal imanu wa yazidu salasatun. Dan perkara-perkara yang kuat biha dengannya itu perkara-perkara al imanu oleh iman, wa yazidu dan bertambah oleh iman, salasatun yaitu tiga. Ini di antara cara kita untuk menambah porsi iman kita. Iman tuh ada dah, tapi porsinya itu nah, apakah kurang atau naik? Ahaduha, bermula salah satu daripada yang tiga. Ayyusghiya bisam'ihi ilal ayati wal akhbaril lati fiha dzikrul wa'di. Bahwa dia memperhatikan dengan pendengarannya, ilal ayati, kepada ayat-ayat, Wal akhbari, dan khabar-khabar. Allati fiha dzikrul wa'di, yang di dalam ayat-ayat dan khabar-khabar itu dzikrul wa'di, menyebutkan janji baik Allah. Kita rancak-rancak baca Quran. Baca Quran maksudnya dipahami, bukan hanya membaca. Kalau hanya membaca, kada paham, kaya apa kita handak mengetahui isi Al-Quran? Kada kawa ya lah, harus paham, paling kada terjemahnya lah. Sambil melihat ya lah. Alif lam mim. Wallahu a'lam bimuradih. Allah lebih mengetahui dengan maknanya. Tanzilul kitabi la raiba fihi min rabbil alamin. Lihat pulang. Paling kada lihat ke higa ya lah, tahu maknanya barang ya lah. Wal wa'idi, dzikrul wa'di wal wa'idi, dan menyebutkan ancaman Allah. Lalu takutan timbul ya lah. Kalau kada bapandangar lalu, ya kaya itu pang dah. Wa umurul akhirati, dan perkara-perkara akhirat. Mulai maninggal di barzah ya lah. Kaya apa adab barzah, kaya apa nikmatnya barzah, kemudian dibangkit, kaya apa huru-hara hari kiamat, lalu sadar ya lah, lalu handak baamal, lalu handak meninggalkan perkara-perkara nang kada baik. Wa ila qasasil anbiya'i, dan kepada cerita-cerita para nabi. Nah, ancak-ancak mendengar kisah nabi ya lah. Bila kada mendengar, membaca saurang, nah, baca kisah-kisah nabi, qisasul anbiya ya lah. Selain di kitab-kitab, banyak aja kitab-kitab biasa. Nah, itu memotivasi kita untuk berbuat baik. Nah, berbuat baik itu berarti kita sedang meninggikan porsi iman kita ya lah. Ada contoh nang baik kita kan sahabat apa, Nabi itu sabar sagadanya ya lah, jujur sagadanya, lalu termotivasi. Wa ma uyyidu bihi minal mu'jizati, dan sesuatu yang diperkuat akan mereka itu para nabi, bihi, dengannya sesuatu. Apa itu sesuatu? Minal mu'jizati, daripada mukjizat-mukjizat. Wa ma halla bi mu'anidihim minal musallati, dan sesuatu yang bertempat bi mu'anidihim, terhadap para pembangkang mereka nabi-nabi, minal musallati, daripada perkara-perkara buruk. Kita membaca kisah-kisah nabi lah. Ada orang-orang nang taat lawan nabi dapat kebaikan. Ada orang-orang nang menentang lawan nabi, mereka mendapat perkara-perkara nang kada baik, hidup susah, itu hidup di dunia lah. Di akhirat dapat siksa. Lalu termotivasi kita untuk mengikuti orang-orang yang mengikuti jejak nabi. Bertambah iman kita. Bagus lah bapandangar itu. Lawan biasanya kita tuh lebih suka mendangar-dangar nang kaya itu ya, cerita ya lah, tapi ada hikmahnya daripada kita membaca, kadang membaca itu busan ya lah. Kisah naraka busan kalau naraka kada busan lah. Kalau kita sambil mendengar kisah, kisah naraka, kita kan secara kada sengaja mendengar kisah naraka. Kalau kita baca kisah naraka kadang-kadang masa kuliah baca, oh naraka aja sudah, hidup di dunia kada baduit ya lah, kada panduitan, saraba susah, saraba larang ya lah. Lalu kulir. Lalu kalau kita mendengar kisah kadang-kadang kada badahada tadangar itu ya lah. Lalu masuk ke hati. Lalu handak menggawi kebaikan. Wa ila ma kana alaihi salafus salihu, dan kepada sesuatu yang adalah atasnya itu sesuatu salafus salihu, oleh ulama salafus salih, minaz zahadati, daripada zuhud, fid dunya, di dalam dunia. Warraghbati fil akhirati, dan gemar pada akhirat. Nah, kita rancak mendengar apa namanya sifat-sifat orang-orang bahari lah, daripada zuhud di dunia. Zuhud tuh baharta ada atau kada baharta kah, tapi harta tuh kada pernah masuk ke hati. Itu zuhud namanya. Kalau sudah baisi sifat zuhud, harta tuh hanya di tangan kada di hati, artinya timbul sifat pemurah. Soalnya orang nang kada zuhud tuh biasanya bakhil lawannya ya lah. Kan kalau orang nang zuhud hartanya ada misalnya banyak, tapi kada masuk ke hati, jadinya malapas harta tuh gampang-gampang aja. Lalu timbul sifat pemurah. Zuhud tuh timbul sifat pemurah jadinya. Warraghbati fil akhirati, dan gemar dalam negeri akhirat, lalu memikirkan bekal untuk mati ya lah. Kan kaya itu orang-orang salaf bahari. Banyak lagi kisah-kisah, kisah apa, Sahabat, apalagi kaya sahabat kaya si ya umma ya Allah ya. Banyak tuh Sayyidina Utsman, Sayyidina Utsman ada, apa wahini ada bisi sumur kah? Bisi apa kah? Dahulu tuh kan sumur kah apa kah dahulu tuh, kemudian wahini ada dianukan buhannya hotel. Sampai wahini masih ada hartanya. Kemudian hartanya hasilnya itu diwakafakan untuk orang-orang nang bahaji. Itu kan sampai wahini masih ada jariyahnya, ya lah. Itu kan harta banyak tapi kadada di hati. Sayyidina Abu Bakar datang lawan Nabi menyumbangkan sabarataan harta. Ujar Nabi, napa nang ikam tinggal? Allah lawan pian, Sayyidina Abu Bakar, ya Allah, berarti harta itu kadada dalam hati. Kalau kita nih hartanya kadada tapi mengharap-harap ada harta masuk dalam hati deh. Hartanya kadada tapi sudah berharap, itu namanya tamak. Tamak, kemudian tamak, kemudian panjang angan-angannya lah, handak isi harta, hartanya kadada. Itu kita, ya lah. Ila ghairi dzalika minal adillati sam'iyyati, kepada selain demikian itu daripada dalil-dalil yang datang dari Allah. Maksudnya perkara yang pertama yang dapat menguatkan iman tuh, maksudnya dari apa namanya, nomor satu itu kesimpulannya kita tuh disuruh menuntut ilmu. Berpandangan tuh kan berarti mencari ilmu, ya lah. Itu yang pertama tuh kesimpulannya kita tuh harus berilmu, cari ilmu, tuntut ilmu. Jadinya tahu, oh, orang-orang bahari itu zuhud, zuhud tuh kaya apa garang. Nah, lalu baca cari ilmu, ya lah. As-tsani, yang kedua, ayyanzura bi ainil istibsari, bahwa dia memandang dengan pandangan mata hati. Wal istidlali ila malakutis samawati wal ardi, dan mencari dalil atau mencari hikmah ila malakutis samawati wal ardi, kepada penciptaan langit dan bumi. Maksud memandang tuh, memandang bukan hanya memandang dengan mata, tapi memandang dengan berpikir, ya lah. Lalu ketika kita memandang dengan berpikir, pasti ingat lawan orang yang menciptakan nang kita lihat. Wa ma fihima min ajaibil ayati wa bada'i'il masnu'ati. Dan sesuatu pada keduanya langit dan bumi daripada keajaiban-keajaiban, tanda-tanda kebesaran Allah, wa bada'i'il masnu'ati, dan keindahan perbuatan-perbuatannya Allah. Bila kita melihat, berpikir, ingat lawan Tuhan, ya. Yang kedua ini berarti cara menguatkan iman dengan cara berpikir, ya lah. Satu, yang pertama ada ilmunya, kedua lalu kau berpikir, urutannya tuh nang pertama tadi. Kesimpulannya harus berilmu. Ada ilmu lalu kita kawa berpikir. Kalau kita berpikir kada ada ilmu, kawa lah. Nah, mana dipikirakan? Nang ada mahayal. Ya lah. Ada ilmunya lalu kita kawa berpikir. As-salisu, yang ketiga. Ayyuwaziba 'alal amali bis-salihati, bahwa dia merutinkan atas amal, atas pekerjaan, bis-salihati, dengan pekerjaan-pekerjaan baik. Ada beisi wiritan, beramal. Misalnya sembahyang rawatib, ya lah, itu kan jangan sampai tertinggal itu rawatib itu, qabliyah, ba'diyah, paling kada dua-dua, bila kulir manggawi di muka, gawi di belakang. Qabliyah itu imbah sembahyang zuhur, hanyar gawi qabliyah zuhur, dua-dua gitu lah. Atau misalnya kita ada bisi amalan yang didawamakan tuh nah, didawamakan tuh maksudnya dirutinakan, misalnya sehari itu salawat tuh 100 paling kurang. Jangan kurang dari 100 salawat. Kemudian istighfar paling kurang 100. Jangan sampai kurang pada 100, nyatakan. Itu harus didawamakan, didawamakan, dirutinakan ya lah. Wa yahtariza minal wuqu'i fil ma'asi was sayyiati, dan terpelihara daripada jatuh di dalam kemaksiatan-kemaksiatan, was sayyiati, dan kejahatan-kejahatan. Paling kada ketika kita merutinakan gawian itu, kita kada berbuat maksiat, ya lah. Fa innal imana qaulun wa amalun, maka sesungguhnya iman itu perkataan dan perbuatan. Nah, bukan hanya bagawi, bukan hanya bapandir, ya lah. Tapi ada buktinya iman namanya. Yazidu bit ta'ati wa yanqusu bil maksiyati. Bertambah oleh kadar iman dengan taat, wa yanqusu bil maksiyati, dan berkurang oleh kadar iman dengan sebab maksiat. Bila kita tuh kebaikan asa berat, berarti itu kita tuh iman kita sedang turun. Bila nuntut ilmu mengantuk ha tarus mata. Kalau sekali-kali kada baik ini mengantuk ha tarus nah. Baik ini nah, kada tahan lagi nah. Nah. Ini. Nah. Tangan tak sini nah. Nah, itu bila nuntut ilmu asa berat banget. Imbah berat guring ya lah. Daripada pulang ustaz ai di SK mata guring. Nah, bujur pulang ya kalau ya lah. Berarti parah lagi imannya di situ ya lah. Paham kan maksudnya lah? Paham kada? Bila kebaikan tuh bila berat berarti iman kita tuh sedang berbahaya gitu kan. Tapi bila urusan maksiat, bah ya semangat sekali. Wah, itu bahaya banget tuh berarti. Wa kullu hadzihil madzkurati, bermula tiap-tiap ini yang disebutkan, yazidu biha al-imanu, bertambah dengannya perkara-perkara disebutkan tadi, al-imanu, oleh iman. Apa yang disebutkan tadi? Satu, kita berpandangan, ya Allah, atau tadi nuntut ilmu. Yang kedua disuruh berpikir, melihat, kemudian pikirakan nang dilihat, ya lah. Nang ketiga baamal. Nah, itu cara-cara kita untuk menambah kadar iman kita atau menguatkan iman kita. Wa yaqwi bihal iqanu, dan menjadi kuat dengannya itu al iqanu, oleh keyakinan. Wallahul musta'anu, Allah yang diminta pertolongan, Allah yang memberikan pertolongan. Faslun, pasal. Wa amma tulul amali, adapun panjang angan-angan. Panjang angan ini bahaya nih. Kebanyakan kita ini panjang angan-angan. Ya buktinya ya Allah ya lah. 1000 tahun dah mengaji kada khatam Quran. 1000 tahun dah ngaji kitab kada tapi lancar. Nah, hafalan kada banyak. Apal hadis kada tapi ada. Apal Quran kada lancar. Nah, itu kebanyakan angan-angan. Lalu taswif. Taswif tuh kaina gini. Kaina gini. Ini aku nih kurang semangat lagi nah. Padahal waktunya waktu luang ya lah. Kada handak murajaah, kada handak mandaras, kada handak baca kitab. Kaina gin bila aku sigar imbah mandi hanyar ya lah. Pas imbah sigar mandi imbal sekalinya. Ah, ya lah. Kada tabaca pulang ya lah. Mandi lu je. Sajam mandi menyelam. Mati. Ya lah. Itu akibatnya nanti taswif ya lah. Lalu menunda-nunda pekerjaan. Famadzmumun jiddan, maka sangat tercela. Nah, sangat tercela, bukan tercela lagi, sangat. Bal huwalladzi yad'u ila kharabil akhirati wa amarid dunya. Bahkan dia mengajak ila kharabil akhirati, untuk meruntuhkan akhirat, wa amarid dunya, dan memakmurkan dunia. Lalu baamal tu ditunda-tunda tarus ya lah. Wa qad qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, dan sungguh bersabda oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, yanju awwalu hadzihil ummati biz zuhdi fid dunya. Selamat oleh awal-awal ini umat dengan zuhud fid dunya, di dalam dunia. Wa qasril amali, dan pendek angan-angan. Ujar Nabi, selamat oleh awal ini umat, maksudnya sahabat-sahabat Nabi. Disebabkan mereka apa? Zuhud. Zuhud tadi dunia kada masuk ke hati, lalu timbul sifat pemurah. Sayyidina Utsman, Abdurrahman bin Auf, ya lah, wani habis harta untuk perjuangan agama itu. Kalau kada zuhud itu kada kawa itu. Ya lah. Orang nang zuhud tuh ya tadi hartanya tuh kada ada di hatinya, di tangan aja, sampai di tangan aja. Ya habis biasa aja, datang biasa pulang. Nah, datang kada bahagia, lapas kada bahagia. Oh, zuhud tuh kayak itu, timbul sifat pemurah. Kebanyakan kita nih susah untuk bersifat zuhud, ya lah, mengeluarkan duit tuh ngalih banget, berpikir banget mengeluarkan duit, ya lah. Tapi kalau dapat duit kada dipikir, kada lah, bila duit datang kada mikirkan dari mana. Tapi kalau handak mengeluarkan duit, uma ya Allah, berpikirnya sering. Seandainya takaluarkan duit pun imbah takaluar berpikir pulang, jaka tadi nukar anu ha, nah, ya lah. Itu tamak banar lah. Tamak. Wa qasril amali, dan pendek angan-angan. Nah, sahabat-sahabat tuh pendek angan-angan. Kada bila tahun kaina, oh, tahun kaina tuh berarti seakan-akan yakin sampai tahun kaina hidup. Yalah, itu sifat nang kada baik. Kalau sahabat sifatnya qasril amal, pendek angan-angan. Karena kita kada tahu mati itu kapan, mati itu pasti terjadi, yalah. Sedangkan apa nang kita angan-anganakan itu, itu perkara nang kada pasti. Kita ini lebih mengutamakan perkara nang kada pasti daripada perkara nang pasti. Nang pasti kan mati, dan mati itu sudah dipadahkan, kita kada tahu kapan kita mati. Bisa imbah ni besuara, aku yang ikam duduk situ imbah besuara nih, kada lawas ikam mati. Yalah. Ya kalo, alah, kaina aku jua nah, kaina tu kan perkara nang kada pasti, tapi kita lebih memikirakan perkara nang kada pasti daripada perkara nang pasti. Itu namanya tulul. Nah, ya tulul. Tul amal. Wa yahliku akhiruha bil hirsi ala dunya, dan celaka oleh akhirnya ini umat dengan sebab tamak ala dunya, terhadap dunia. Nah, lalu tamak lawan dunia, lalu timbul perkelahian. Yalah, sama-sama handak. Ya kalo, berebut. Lalu bakalahi, kada lawas bematian, lah kada lawas badangsanak bahualan, karena sifat tamak. Wa tulil amali, dan panjang angan-angan. Begawi kada handak, mahayal pang nah. Bisi mobil, macam-macam hayalan, yalah. Nang kada pasti. Itu kada pasti, duit haja kadada, yalah. Itu pasti kada pasti nih. Lebih pasti daripada nang kada pasti. Duitnya kadada, mahayal nah, yalah. Bini ampat. Ini, nih, yalah. Seandainya nih, haus aku nih, mahayal. Cak aja buka gini, gini, nah, lah. Amun sampat sampai buka puasa, yalah. Nah, nang kada pasti itu dipikirkan, yalah. Sama aja lawan aku aja. Cak ini ada is aku nah. Nah, itu berarti tulul amal ya, ada panjang banget angan-angan, kita tuh kada tahu hidup sampai kapan dan kapan kita mati. Wa qala alaihi salatu wassalam, "Minasy syaqai arbaun," termasuk daripada orang celaka arbaun, yaitu empat. Jumudul aini, jumudul aini, asalnya jumud tu beku mata, maksudnya orang nang kada beisi sifat kasihan. Nah, jumudul aini. Kada ada sifat kasihan, nah, itu termasuk kena menjadi orang celaka. Lalu melihat ada orang miskin, kada berduit, seorang berduit, tatahu orang miskin itu perlu bantuan kita, lalu kita acuh tak acuh. Karena itu deh, kada ada bisi sifat kasihan. Tapi kalau seorang nang sakit handak dikasihani, nah itu kita, yalah, itu kita tuh tanda itu kita celaka. Mudahan jangan termasuk kita. Kita ini contohnya aja, jangan diaminakan lah kita, kita pas karena begitaan. Paham? Wa qaswatul qalbi, kerasnya hati. Nah, kemarin ada belajar yang tadi. Cara di antara melembutkan hati apa? Berbuat baik kepada anak yatim atau para janda-janda. Nah, yang lah di antara cara kita untuk melembutkan hati. Tapi lapah jua lembutakan. Nang nyaman tuh mangarasakan hati, yalah. Bila berbuat maksiat, cepat keras hati kita, melembutakannya tuh lawas hanya lembut hati itu. Karena kalau kita berbuat maksiat, semakin seperti titik lah, makin banyak titiknya dihatakan semakin kuat, lalu lapah membersihi lah, menjaga itu lebih baik daripada mengobati lah, menghindari lebih baik daripada mengobati. Kayak itu loh, kayak misalnya lah. Ya Allah, nah, lebih baik kita hindari daripada kita membersihi lapah ya lah. Wal hirsu, tamak, rakus. Wa tulul amali, dan panjang angan-angan. Nang kada pasti-pasti itu dipikirakan lah, nang pasti-pasti kada pernah mikirakan. Wa min du'aihi alaihi salatu wassalamu, "A'udzubika min kulli amalin yulhini." Termasuk daripada doa Nabi sallallahu alaihi wasallam, kata Nabi, "A'udzubika, ya Allah, aku berlindung kepada Engkau, min kulli amalin, daripada tiap-tiap angan-angan, yulhini, yang dapat melalaikan aku." Tuh Nabi itu berlindung lah, berdoa lawan Tuhan. Saparlunya, sebujurnya nang lebih perlu tuh kita nang berlindung dengan doa ini lah. Di antaranya kita selalu ingat mati. Tuh bila kita mau ingat mati tuh, bujur-bujur ingat mati nih. Insya Allah angan-angan kita tuh kada panjang-panjang ya lah. Bila ingat mati, bujur ingat mati. Tapi ada jua nang ditakuni orang, pian ingat lah mati? Ingat aja. Tapi gawian kada sesuai lawan pamandiran, ya lah. Pada ingat mati, tapi ditakuni orang, wah, aku kayak tahun ini, tahun ini, wah, tahun-tahun, punya macam rencana, ya lah. Nah, itu berarti pamandiran kada sesuai lawan faktanya. Ya lah. Itu kita kaya itu ya lagi. Kita ya nih bah. Kita itu lah. Oh, tahun kaina, Cing. Ini handak raya nih, Cing. Baju kaya ini kena, Cing. Oh, ini bajunya batali-tali di sini lah. Oh, ya udah, macam-macam angan ini lah. Kada tahu lagi sampai kadanya lah. وقال علي كرم الله وجهه: أخوف ما أخاف عليكم اتباع الهوى وطول الأمل. Paling takut sesuatu yang aku takuti atas kalian, اتباع الهوى, mengikuti hawa nafsu, وطول الأمل, dan panjang angan-angan. Kalau sudah mengikuti hawa nafsu ni, jarang lagi kawa menggawi kebaikan. Soalnya kebaikan ini bagi hawa nafsu itu dianggap berat. Ya, nafsu ni inya nang handak nang sesuai kehendaknya, nang nyaman-nyaman. Kebaikan ini bagi nafsu sebuah perkara yang berat lah. Lalu kada kawa menggawi kebaikan karena lebih mengutamakan nafsu. وطول الأمل, dan panjang angan-angan. أما اتباع الهوى, adapun mengikut hawa nafsu, فيصد عن الحق, maka dia menutup عن الحق, daripada kebenaran. وأما طول الأمل فينسي الآخرة, adapun panjangnya angan-angan, maka dapat melupakan akan akhirat. Ya nah, panjang angan-angan. Kada ingat lagi mati pabila, kada tahu lagi, ya nah. Lalu ya amal ditunda, macam-macam tadi dah kehendak lah. Boleh kita bakahandak, tapi dua syaratnya. Satu, nang kita dikahandaki itu nah. Satu, itu perkara nang baik. Dua, kita jangan lupa mengucapkan insya Allah. Insya Allah itu maksudnya jika Allah menghendaki kita sampai waktunya, kita misalnya kita tahun kaina aku handak, misalnya kita ada planning, apa namanya tuh, rencana-rencana, oh ini, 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 ini tahun kaina. Tapi nang direncanakan itu perkara nang baik-baik. Tuh, nang kedua, insya Allah jika memang sampai, ya lah, aku kawa menggawi jika memang sampai Allah menghendaki. Nah, itu kada termasuk tulul umur, walaupun ada rencana-rencana di waktunya akan datang. Nah, itu kada apa-apa, itu perkara baik, dua itu syaratnya. Nah, selebihnya itu hati-hati, termasuk tuh tulul umur, kan. ومن المأثور من طال أمله ساء عمله. Situ أطال kah? طال aja kah? Hah? أطال. Ah, sini طال. Barang siapa yang panjang oleh angan-angannya, ساء عمله, niscaya buruk oleh amalnya. فطول الأمل عبارة عن استشعار طول البقاء في الدنيا. Maka panjangnya angan-angan yaitu satu ungkapan daripada merasa lamanya hidup di dunia. Tulul amal, panjang angan-angan itu sama bahwasanya inya meyakini bahwasanya inya hidup lawas di dunia. Yalah. Itu apa namanya, kata lain daripada tulul amal, orang nang merasa yakin hidupnya panjang. وهو دال من صاحبه على فرط الحماقة. Bermula dia menunjukkan daripada pelakunya, pelakunya orang tulul amal, على فرط الحماقة, atas kelewatan bodoh. Kalau bodoh itu kan bahasa kita apa? Bungul. Kalau kelewatan daripada bodoh berarti apa? Apa namanya? Hah? Tambuk. Ya nah, kalau hamak aja kan bodoh nih, kalau kelewatan nih berarti tambuk. Ya nah. ونهاية الغباوة, dan sangat tertipu. Kenapa dianggap bungul banget? Orang nang tulul tadi dianggap bungul, bungul banget dianggap tambuk. Kenapa? فإنه قد ضيع الحزم وتمسك بالوهم. Karena sesungguhnya dia menyia-nyiakan الحزم, akan sesuatu yang pasti. وتمسك بالوهم, dan dia berpegang dengan sesuatu yang tidak pasti. Waham ini kan di bawah daripada syak. Yakin 100, zan 75, syak 50-50, waham hanya salawi, ialah sesuatu yang kada pasti. Disebut sangat bungul karena lebih mengutamakan sesuatu nang kada pasti, waham pulang, bukan syak lagi, waham ya, nang kada pasti lalalu ya nah. Tapi nang pasti disisiakannya apa nang pasti, mati nang pasti ya nah. Macam-macam merencana, kada pernah mengingatakan mati. Jakanya ingat mati, kada macam-macam merencana. Langsung baamal aja lah, nuntut ilmu, baamal, nuntut ilmu, baamal. Kalau banyak, apa namanya, kalau mementingkan sesuatu nang kada pasti, jadi tulul amal tadi, Bang. Lalu macam-macam, kaina gin begawi ini, kaina gin ilmunya ada, handak menggawi inilah. Tulul amal ini bukan berarti orang bodoh aja ya, tapi orang nang beilmu pun kana ini. Ya nah, sebabkan apa yo, inya menunda-nunda perkara nang baik, ya lah. Ilmunya ada, tapi karena inya nang macam-macam hayalan. Nah, waktu mahayal itu kan tabuang waktu, ya lah. Mahayal itu tabuang waktu. Ya lah. Ya kalau nah orang beriman kada menggawi nang itu ya lah. Walau qila lahu masaan, seandainya dikatakan baginya, baginya si tulul amal tadi, masaan di sore hari, hal tasiqu bil baqa'i ila sabahi, apakah engkau yakin dengan tetapnya engkau ila sabahi sampai pagi? Kamarian ditakuni orang, kai bilang, ya lah. Pian yakinlah sampai isuk hidup? Nah, kai itu kan, ya lah, namanya nah kai itu kan tacapat sedikit pada kita nih. Kai namanya, ya lah. Atau istilah apa jurang? Kayu jabuk, ya lah. Nah, ini saya kai kayu jabuk. Kai, pian yakinlah isuk sampai isuk hidup? Au sabahan, atau ditanya di waktu pagi hari, hal tasiqu bil baqa'i ilal masa'i, apakah engkau yakin dengan tetapnya ilas masa'i sampai sore? Tahu pulang kai, kasihan kai lah kita haja gin. Lu kai sarik. Mak misalnya amak, nya amak sini banyak lah, amak satu, amak dua, amak tiga nya lah. Misalnya amak tiga, amak halus lah. Mak, ya. Ikam yakin lah hidup sampai kamarian kaina? Nah, lalu jar amak, laqala, kemudian amak ni menjawab, la, kada jar amak, kada yakin aku. Oh, hebat jua amak ni lah. Kada yakin jar amak aku. Nah, ternyata imbah jar amak ulun ni, aku ni kada yakin sampai sore kaina hidup. Tapi dicek faktanya kaya apa? Nah, summa kemudian, nah, huwa ya'malu lidunyahu, dia mengerjakan atau beramal untuk dunianya. Nah, ya Allah. Padahal tadi kada yakin ya lah, kada yakin hidup sampai kamarian. Sakali dilihati gawiannya mencari dunia aja begitu kan, ibadah lah lalai. Amala man la yamutu, akan amal orang yang tidak akan mati. Nah, ya lah. Seakan-akan inya merasa hidup sampai kada berbatas, lalu mencari bekal untuk hidup, ya lah, behimat mencari dunia, tapi takuni orang, ikam yakin lah hidup sampai kamarian? Kada jar amak ya lah. Tapi gawian mencari dunia terus, seakan-akan inya hidup kada berbatas. Berarti dusta. Itulah gambaran kita. Inilah. Itu hanya contoh si amak. Paham lah, Mak? Nah, inilah, Mak. Paham lah. Berarti kada sesuai faktanya. Hatta lau annahu ukhbira, hingga seandainya bahwasanya ukhbira, diberitahu akan dia, annahu yukhalladu fin nari, bahwasanya dia akan dikekalkan di dunia. Lam yajid maudi'an liziyadati, niscaya tidak memperdapati oleh dia maudi'an akan satu tempat, liziyadati, untuk bekal akhirat. Nah, tadi dipadahkan ya Allah, jar urang yakinlah hidup sampai kaina. Kada jar lah. Ya lah. Kemudian jar urang pian kaina hidup jar urang sampai pokoknya kekal di dunia ya lah. Tapi orangnya kada pernah menyisakan waktu untuk bekal akhirat. Nah, berarti kada sesuai lawan faktanya. Apa nang diucapakan kada sesuai lawan nang terjadi. Nah, itu sifat kita, sifat orang akhir zaman yang itu yang kebanyakannya. Ala ma huwa alaihi minal hirsi war ragbati fid dunya, atas sesuatu yang dia alaihi, atasnya sesuatu, minal hirsi, daripada tamak, war ragbati fid dunya, dan gemar di dalam dunia, gemar mencari dunia. Nah, itu gambaran, apa namanya, umat-umat di akhir zaman. Nah, banyak itu. Nah, masuk kita nih lah. Kita nih pasti termasuk lah tulul amal ya. Misalnya kainah, kamarian kainah, itu tulul amal tuh berarti lah. Tulul amal tuh berarti. Ya, kalau kamarian kainah itu kan perkara kada pas, nang kada pasti itu termasuk tulul amal. Tadi dua aja nang boleh ya lah. Nang kada masuk tulul amal, nang planning macam-macam lah, tapi satu kebaikan, dua insya Allah ya kalau jika Allah menghendaki terjadi. Paham maksudnya lah. Wallahu a'lam bishawab. Banyak semuanya.